Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 42. Splikashon di Salmo 42. E yunan di Korah tabata ta alabadornan i kantantenan di e tribu di Levi. Den di Dos Krónikanan 20 versíkulo 19 nos ta sa ku huntu ku e famia di Kehat nan tabata esnan ku ta alabá, alabá Dios den tèmpel. Nan a ser apartá pa hasi e tarea aki. Manera bosan sa, Levi tabata ta un di e yunan di Yakòb. Anto Yakòb su yunan a haña e ora ei komunidatnan ku nos ta yama e tribunan, e desendientenan, i asina ei e yunan di Korah tabata ta desendiente di Levi. Korah tabata ta primu di Moises. Korah ta yu di Ishar i Ishar ta bini di e famia di Kehat. Korah tabata un di e hefenan di e komunidat i lidernan prominente pa e israelitanan. Huntu ku 250 lider mas, nan tabata sirbi Dios. Korah a haña ku Moises i su ruman Aaron a alsa nan mes riba e pueblo i no tabata eens ku Moises mas. Moises a haña hopi duele den su kurason ku nan a bisa asina i a dobla rudia pa Dios i a reta nan ku Dios lo bisa ken ta esun ku ta pertenesé n'e i ken no i ken tin kua enkargo, kua tarea. Nos sa ku tin hopi ròl i tarea den un komunidat i un pueblo. Korah tabata un levita i tur levita nan ròl tabata ta pa sirbi Dios den tèmpel ku kanto, alabá Dios den tèmpel ku kanto. Pues e levitanan mester a hasi trabou den e tènt di Dios i para na sirbishi di e pueblo. Pero Korah tabata ke e ròl di saserdote, e tabata ambishoná saserdosio, e ròl ku Aaron tabata tin. Envidia i yaluzí a drenta den su kurason i e tabata papia malu di Moises, papia redu, hasi masha malu mes i instigá e otronan, e 250 lidernan kontra Moises i Aaron. Ora ku Moises a bisa ku lo tèst e hendenan i nan lo sa ken Dios a skohe pa saserdote, su siguiente dia Dios a mustra e pueblo ku e ta ku Aaron i ku ta Aaron ta e saserdote. I tera a guli Korah i su hendenan i tur e otro lidernan kurason kontra di Aaron a kima den e sensia. Tur ku a chèrcha Moises i Aaron i Dios, mas o ménos 14,700 hòmber, a muri e dia aki pa motibu di un solo persona, esta Korah. Korah su yaluzí, su envidia a hiba na esaki. Asina Dios a konfirmá saserdosio di Aaron i su desendientenan. Nos por lesa den Numbernan, kapítulo 26, versíkulo 11, ku tera a guli Korah i e 250 otro lidernan ku a sigui Korah a muri den kandela. Esaki tabata ta un atvertensia pa e pueblo di Israel. Pero e yu hòmbernan di Korah no ta tur a muri. Esnan mas grandi ku a sigui Korah, nan di mes a muri, pero esnan ku ta mas chikitu, ku no tabata ta sa ainda kiko tin ku skohe, kiko ta bon i kiko ta malu, nan no a muri. Lokual ku a pasa ta ku nan tabata tin duele den nan kurason, pasobra nan tabata ta ke a sigui sòru pa e tèmpel i e ofrendanan i e kanto i e alabansa. Semper ta nan tabata esnan ku ta sòru pa e alimentu den tèmpel, pa e kanto den tèmpel, pa e sirbishi den tèmpel, pa e alabansa. Nan tabata sòru pa sirbi e pueblo di Dios. Samuel mes tambe tabata desendiente di Korah. E tabata bini di e tribu di Levi. Dios a duna Moises e liderazgo, i Korah a ser kastigá. Tur esnan ku a separá for di Korah su desishon i pensamentu a keda ku bida, i e yunan di Korah. ku no a sigui partisipá na e rebeldion pa sigui nan tata su idea, nan tambe a keda na bida. Pero no tabata importante mas manera ántes. Pues Salmo 42 ta skirbí pa e yunan aki. Pero despues nos ta mira ku Dios a tene miserikordia di nan i ku tòg nan a bini bèk pa por a kanta den e músikonan di David, e músikonan grandi, e maestro di kanto ku ta hefe di e músikonan, kantantenan tambe tabata ta pues di e tribu di Levi, anto pues nos ta mira e ora ei ku nan por a skibi tòg algun poema. Anto ta p'esei e ora ei nos ta mira ku Salmo 42 ta skibí pa e yunan aki pa pidi Dios pa nan por bini bèk i bira bèk loke nan tabata ta, sirbidónan di Dios den tabernakel, den tènt i den tèmpel, pues den e kas di Dios. Nan a skibi diferente salmo. E siguiente salmonan, 43, 44, tur ta wòrdu skibí dor di e yunan di Korah, nos por mira. Anto nan a haña e oportunidat bèk pa alabá Señor i skibi algun salmo pa asina Dios por haña gloria. Nan tabata tin un petishon. Mira e kara di Dios. Nan ke ta den Dios su hendenan guiando e pueblo, partisipando bèk den alabansa. Nan tabata tin set, hopi set pa Dios. E, i nan tabata ke alabá e Dios bibu. I nan ta bira tristu ora nan no ta sinti ku Dios t'ei presente i ku nan no por ta den e pueblo na Herusalèm. I e hendenan a kuminsá kuestioná e amor pa Dios pa nan. Anto nan ta kòrda kon nan tabata tin tur, pero tur kos. Nan no tabata tin limitashon. Nan no tabata limitá pa nan por a sirbi Dios i alabá Dios i pa liderá otro hendenan. Nan tabata ta guia nan. Nan ta tin ful outoridat, ful poder, pero ku a kaba na nada pa motibu di nan tata, Korah. Nan a keda ku e speransa si ku e kos aki lo bin kambia. I nan tabata sa ku Dios lo bai salba nan, anto nan a keda alabá ku mas poder ainda, ku mas fervor ainda, pasobra nan sa ku Dios lo duna nan un chèns di nobo. Nan a keda ku speransa, i e speransa grandi aki, e fe grandi aki nos tambe mester tin den Dios, ku niun hende no por kita for di bo kurason pa keda konfia Dios, ku Dios ta bai hasi kosnan grandi pa bo bida, pasobra el a prometé bo algu, ku e ta bai usa bo pa su honor i gloria. I si Dios usa bo, niun hende no por kita esaki fi bo. Gloria na Señor ku ta infinitamente bon. Dios bendiciona bo riba bo journey.